Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tapi dulu sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita dapat bersama-sama dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah SWT memberi keampunan kepada kita dan ditempatkan bersama dengan orang-orang yang mendapat keampunan dari Allah di akhirat nanti, insya-Allah. Pagi ini kita ambil kesempatan sikit ya, bertepatan sempena peristiwa ya Isra' Mi'raj ya, Isra' Mi'raj ya. Jadi kita bercakap secara ringkas lah ya, secara ringkas. Dari mana ke mana dan dari mana ke mana ya, dan akhirnya ke mana ya. Ini apa yang berlaku kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi peristiwa Isra' Mi'raj ni adalah dengan jasad dan roh sekali ya. Bukannya mimpi, bukannya orang kata angan-angan, bukannya orang kata andaian, tetapi dikatakan roh, jasad dengan roh sendiri ya. Maknanya di mana Allah SWT jemput Nabi kita nun ke atas sana ya, bermuliakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra' Mi'raj ini berlaku pada 27 Rejab ya, ketika umur Nabi kita 52 tahun. Ya, ketika umur Nabi kita 52 tahun ya, setahun sebelum hijrah ya, berlaku pada Nabi kita ya. Jadi Nabi kita apa yang berlaku pada Nabi kita ya, Isra' Mi'raj ini, di mana Allah SWT rakamkan dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu as-sami'ul basir ya. Ini juzuk 15 ya. Ayat ini selalu dibacakan, kisah kisah Nabi kita Isra' Mi'raj. Apa artinya? Maha suci Allah yang menjalankan hamba-Nya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di waktu malam ya, di waktu malam daripada Masjidil Haram, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ke Masjid Aqsa yang telah kami bukti ya, yang telah kami berkati sekelilingnya ya, untuk diperlihatkan linuriyahu. Ayat linuriyahu itu diperlihatkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala ya kepada Nabi kita, linuriyahu min ayatina,
Ya, innahu was-sami'ul basir. Sesungguhnya dialah yang maha mendengar, lagi maha melihat. Ya, ini apa yang berlaku ya. Jadi ayat yang selalu dibacakan menepati apa peristiwa Nabi kita pergi Isra' Mi'raj. Isra' ni jalan bawah, jalan atas bumi. Minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, itu Isra'. Mi'raj ini arti tangga. Ya, dikatakan tangga yang didatangkan daripada syurga ya. Sampailah ke Sidratul Muntaha di sana ya. Nabi kita pergi bersama dengan Jibril alaihissalam ya. Jadi bertolaknya Nabi kita daripada Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa ya. Inilah yang banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku tuan-tuan, yang apa yang diceritakan, digambarkan oleh penceramah kita, tuan-tuan guru kita ya. Yang berlaku ketika apa yang dilihat oleh Nabi kita ya, diperlihatkan oleh Allah ya. Baik. Tahun 621 Masihi ya. Itu tahun yang berlaku dia. Ya. Ya. Selepas tahun baginda Nabi kita, selepas 11 tahun baginda telah menjadi Nabi, di setahun sebelum Nabi kita hijrah. Ya. Ya. Baik. Bagi Isra' ya, perjalanan Nabi kita daripada minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, apa yang diperlihatkan. Jadi satu ketika Nabi dikata sedang berbaring dalam biliknya. Ya, datanglah malaikat Jibril dan Mikail ya, dan malaikat Mikail ya, beserta pengiringnya seorang malaikat lagi, lalu dibawanya Nabi ke telaga Zamzam, baginda dibaringkan ya, baginda dibaringkan. Itu dia ya, dicucikan hati dia ya. Dalam riwayat lain ada diterangkan satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berbaring, tiba-tiba tersingkaplah loteng ya, bahasa dia loteng rumahnya, lalu malaikat Jibril masuk menemui Nabi dan dibawanya ke telaga Zamzam ya. Ya. Baik, Nabi dibedah melalui Nabi dibedah mulai dari tengkoraknya ya, tengkoraknya sampai ke bawah perutnya ya. Hatinya dicuci 3 kali dan dibersihkan dadanya, diisikan di dalamnya hikmah dan iman, kebesaran, pengetahuan, keyakinan dan keislaman. Sudah itu ditutupnya kembali dan dicapnya di antara kedua pondoknya belakangnya dengan cap kenabian ya, cap nabian. Masa itu dicap ya. Kemudian datangkan seekor burak ya. Ya, itulah 3 makhluk yang menganggotai perjalanan Isra' ni ya, iaitu Rasul, Jibril, Burak. Ya, Rasul, Jibril, Burak. Jadi Ra, Jin, Ba. Kebetulan dalam bulan Rejab. Ya, Rasul, Jibril, Burak, kebetulan dalam bulan Rejab. Ra, Jin, Ba. Ya. Itu dia. Ya. Kemudian datang seekor burak adalah seekor binatang putih dan tinggi, lebih besar dari keldai, lebih kecil dari kuda. Ya, itu kisah ya. Sekali melangkah, kakinya sejauh mata memandang. Telinganya selalu bergerak-gerak. Jika mendaki memanjang kedua kaki belakangnya. Ya, jika menurun memanjang kedua kaki depannya. Turun kaki depan. Pada pahanya ada 2 sayap yang digunakan untuk membantu dalam mempercepatkan dariannya. Itu sifat burak yang didatangkan daripada syurga ya, oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan ya. Burak dalam keadaan tidak diam, bergerak-gerak, dikatakan ya, dipegang oleh Jibril seraya berkata, wahai burak, tidakkah kamu malu? Demi Allah, orang yang menunggangi kamu itu
adalah orang yang paling dimuliakan Allah. Mendengar kata Jibril itu, maka bercucuranlah keringat dia, Burak kemaluan, Burak malu, ya, dan ia pun tenang, ya. Itu kisah dia lah, bagaimana keadaan Burak, ya, yang ketika itu ialah dikatakan oleh Jibril salam, takkan kamu malu, ni siapa yang nak naik kamu ni, ya. Jadi dia pun semalulah sehingga kan keluar air mata dia, ya. Lalu Nabi SAW naik Burak bagaimana Nabi-Nabi sebelumnya pernah menanggung Burak ini. Sa'id bin Musayyib dan rawi-rawi lain menerangkan Burak ini adalah kenderaan Nabi Ibrahim yang biasa dipakai untuk pergi ke Baitul Haram, Mekah. Ya, kata Ibn Sa'ad, Jibril yang memegang tempat kaki Nabi, sedangkan malaikat memegang keldainya. Ya, itu mereka bergeraklah, ya, daripada Masjidil Haram ke Masjid Aqsa, ya. Inilah perjalanan yang dimaksudkan Isra, ya, Isra, ya. Maka di sinilah banyak beberapa tempat diperlihatkan Allah SWT, linuriyahu min ayatina tadi, kebesaran Allah SWT kepada Nabi kita. Dan apa yang dilihat oleh Nabi kita ini adalah sebagai, orang kata, petanda dan persediaan di mana Nabi akan menghadap beberapa perkara terhadap umatnya, dan keadaan umatnya, ya, di dunia dan di sana besok, sebagai balasan apa yang berlaku di dunia ni bagi umatnya, tuan-tuan, ya. Baik, dalam perjalanan Isra daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ini, beberapa tempat mereka singgah, ya. Ini tempat yang singgah, ya. Ini orang kata parti cerita bab Isra Mi'raj, tuan-tuan, ya. Pertama dia pindah di Madinah, dia singgah di Madinah, ya, Madinah. Maka di situ disuruh solat, ya, semayang, ya, ataupun negeri Tayyibah dipanggil, ya. Madinah ni negeri Tayyibah dipanggil, ya. Kemudian seterusnya singgah di pohon Nabi Musa, solat juga, semayang juga, ataupun disebut negeri Madian, ya. Dia yang ketiga seterusnya, dia tempat Allah berfirman dengan Nabi Musa, ya, solat semayang juga, ya. Dia ni di Bukit Tursina, ya, Bukit Tursina. Dan seterusnya Nabi singgah di mana tempat Nabi Isa dilahirkan, ya, di Baitul Laham, ya. Baitul Laham, solat juga, ya. Jadi 4 tempat ni, kau ikutkan dalam sejarah ni, ya, dalam kitab ni kan Nabi kita disuruh semayang sebagai menghormati tempat-tempat tersebut, ya. Di mana negeri Madinah, Madian, tempat Nabi Musa, ya. Kemudian tempat Allah berfirman dengan Nabi Musa, ya. Kemudian tempat Nabi Isa dilahirkan, jadi Baitul Laham, ya. Baik, Nabi seterusnya melihat seorang ifrit bangsa jin. Ya, inilah kita ni memang selalu diikuti oleh ifrit atau syaitan jin, ya. Ya. Dan seterusnya Nabi juga dikatakan diperlihatkan petani bercucuk tanam, ya. Heran tu bila tanam, masa itu tumbuh, masa itu tanam hidup, ya, dengan suburnya. Ini amalan digandakan Allah. Setiap orang yang beramalan, di mana Allah gandakan pahala dia mereka, ya, pembalasan mereka, nikmat mereka, ya. Dia diperlihatkan petani bercucuk tanam tadi. Kemudian Nabi mencium semerbak bau wangi. Ini Masitah, ya. Masitah tukang sisir puteri Fir'aun, ya. Ini satu sentuhkan orang yang perempuan yang beriman, ya. Apapun dimasuk campakkan dalam kawah apa tu? Kawah air yang panas, kan. Tapi tetap dia beriman kepada Allah SWT. Sampai orang macam ini di syurga, bau-bau syurga dah sampai dah, orang kata wanginya, ya. Dan seterusnya dia diperlihatkan manusia dipukul kepala dengan batu besar, berlumuran darah dan pecah-pecah. Ini orang yang berat melakukan solat. Orang yang berat melakukan solat.
dipukul batu pecah, ya. Diperlihatkan Allah, ya. Ini untuk umatnya, maksudnya umatnya besok, mereka yang kita ni yang melekeh-lekehkan atau mempermainkan ataupun orang yang berat pada melakukan solat, itulah balasannya di sana besok, tuan-tuan, ya. Baik, dan seterusnya Nabi melihat manusia bertelanjang, tuan-tuan. Tak suka, ini orang yang tak suka menderma, orang tak suka bersedekah, ya. Orang tak suka berderma, bersedekah, menginfak, beri sumbangan kepada orang yang memerlukan, pada tempat-tempat dan orang yang memerlukan, ya. Kita hulurkanlah atas kemampuan kita, ya. Jadi bendanya ada kan, tapi dia malas, dia tak mahu kan, itu dikatakan bertelanjang di sana. So orang ni diperlihatkan dalam keadaan bertelanjang, tak suka berderma, bersedekah. Kemudian seterusnya diperlihatkan manusia makan daging busuk dan hanyir. Padahal daging yang sedap ada, tapi dia pilih daging yang hanyir, busuk. Ya, ini orang yang dikatakan mencari perempuan jahat. Isteri yang cantik rumah ada, tapi cari yang luar, cari tempat yang orang yang haram, yang tidak halal, ya. Itu sebagai tanda-tanda di sana besok, tuan-tuan, ya. Kemudian diperlihatkan batang kayu melentang di tengah jalan. Ini orang yang suka mengganggu orang di jalan raya. Mengganggu jalan raya, ataupun mengganggu orang yang menjalankan dakwatullah, mengajak berdakwah, mengajak berkebaikan dan sebagainya. Ada pihak-pihak yang mengganggu, yang tak suka. Ini satu contoh kan. Dia kata batang kayu melentang di tengah jalan. Ini orang yang tak suka, ya, kepada kerja-kerja kebajikan. Ini suka orang yang mengganggu orang yang berjalan menuju kepada Allah. Dan seterusnya manusia diperlihatkan manusia tenggelam timbul dalam lautan darah, ya. Dalam lautan darah, ya. Ini orang makan riba, riba, ya. Ya. Kemudian diperlihatkan juga orang yang mengikat kayu, bekas kayu, tuan-tuan, kemudian tidak melaksanakan amanah. Ini orang tidak melaksanakan amanah. Angkat kayu, berat, sepatutnya buang satu, dua, sebatang, dua batang kan, tapi tidak ditambah lagi. Boleh. Yang dah terima tak buat. Ini orang yang banyak menerima amanah tapi tak dilaksanakan, ya. Dah tak boleh diangkat, tambah lagi tak boleh lagi, tambah lagi. Begitulah diibaratkan orang yang menerima amanah tapi tidak dilaksanakan, ya. Ya. Baik. Kemudian diperlihatkan orang yang menggunting lidah dengan gunting besar besi. Dia kata, tuan-tuan, menggunting lidah dengan gunting besar besi. Ini orang menggunting lidah. Ini orang yang ahli pidato yang tidak dikotakan apa yang dikata. Orang ahli pidato yang tidak dikota apa yang dikata. Itu dia. Ya. Cakap tapi tidak dikata, ya. Ini maknanya satu daripada orang kata bercakap bohong, cakap yang tidak menepati janji, ya. Jangan, ya. Tak boleh cakap, tak boleh, ya. Maka dalam bab ini kita jangan lupa gunakan perkataan insya-Allah. Kita bergantung, kita bersandar kepada penentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni hanya merancang, yang menentukan ialah Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Orang suruh, orang datang, janji dan sebagainya. Ini tanda-tanda munafik, kan. Janji tak betul, cakap tak betul, amanah tak betul, kan. 3 perkara ni, kan. Ya, kalau boleh cakap boleh, tak boleh tak. Apa pun kita gunakan, kita bersandar kepada penentuan Allah, kehendak Allah, ya. Insya-Allah, jika dikehendaki Allah. Ya, satu, ya. Baik, kemudian seterusnya diperlihatkan manusia mencakar-cakar muka dan dada dengan kuku tajam dari tembaga, ya. Ini orang yang suka mengumpat. Orang yang suka mengumpat, ya. Kita selalu cakap bab mengumpat, kan. Menceritakan keburukan orang di belakang orang, hal-hal rumah tangga orang, kehidupan orang, ya, anak-anak bini orang. Ini buat apa, kan. Ini di belakang dia.
Dan satu lagi buat mengumpat ni, dia katakan apa yang kita baca dulu, Rasulullah kata, ya, kita yang mengumpat ni bukan setakat orang yang bercakap mengumpat saja, kita yang mendengar pun termasuk dalam golongan orang yang mengumpat. 2 orang mengumpat, kita duduk, atau 3 orang, 4 orang, tak kita lagi ramai, lagi banyak saham dah. Ya, maka kita yang mendengar orang yang mengumpat ni, tuan-tuan, pun dapat juga termasuk dalam golongan orang yang mengumpat juga, tuan-tuan. Jangan sangka kita yang tak bercakap ni, yang pakai dengar dan apalah orang yang mengumpat, tapi dia dengar, dia duduk bersama situ, maka orang ini pun termasuk orang yang mengumpat juga, kata Rasulullah, ya. Jadi kita ni kalau ada kawan-kawan tengok dia bercerita keburukan orang, mengata orang di belakang orang, kita nasihatkan dia jangan, ya. Nak dia cakap juga lagi, maka kita orang kata beralihlah ke tempat lain, orang kata, supaya kita selamat daripada mendengar perkataan itu, ya. Itu satu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bab mengumpat kan. Jadi di sana besok dia perlihatkan, di mana Allah diperlihatkan dinuriyahu min ayatina, nabi kita manusia mencakar muka dan dada dengan kuku tajam dari tembaga. Ini orang yang suka mengumpat. Ya. Lagi apa diperlihatkan? Lembu keluar dari satu lubang yang kecil dan nak masuk balik. Boleh. Ya, dia keluar pada lubang yang kecil, dia nak masuk balik. Dia keluar pada satu lubang kecil dan nak masuk balik ke lubang yang kecil tu. Tak boleh kan? Ini jenis orang dikatakan, maksudnya orang yang berbicara besar dan menyesal. Ya, orang yang berbicara besar dan menyesal. Ya, satu. Kemudian diperlihat juga suara datang dari belakang. Suara datang dari sebelah kanan. Ya Muhammad. Dia panggil Nabi tu, ya Muhammad, sebelah kanan. Jadi Muhammad, tunggu. Tunggu aku, kata dia. Siapa ni, ya Jibril? Wahai Jibril, siapa ni? Ya. Maka kata Jibril, itulah Yahudi. Yahudi ni suka memanggil kita, mengajak kita kerja-kerja bersama dengan dia, buat perkara-perkara yang tak elok, ya, yang menyalahi syariat. Ya. Ya, suara datang dari sebelah kanan. Ya Muhammad. Itu Yahudi, tuan-tuan, ya. Kemudian suara pula datang daripada sebelah kiri. Panggil, ya Muhammad, tunggu aku nak jumpa. Nasrani. Itu Nasrani, ya. Itu dalam kisah Isra, ya. Kemudian suara jauh sayup dengan lemah lembut. Suara yang sayup, yang manis, yang lemah lembut, mendayu-dayu, yang memikat hati. Apa tu? Apa itu, wahai Jibril? Itulah dunia. Kata Jibril, itulah dunia. Itu dia. Ya. Tengoklah dunia, ya. Memanggil kita, mengajak kita, lagu-lagu yang orang kata keduniaan dan sebagainya, tu kan. Itu dunia. Baik, kemudian seterusnya apa diperlihatkan Allah kepada Nabi kita, seorang kakek. Ya, seorang kakek menghadang Nabi di tengah jalan. Tunggu ya Nabi, ya Muhammad, kata dia. Ya. Tunggu. Ini siapa dia, wahai Jibril? Ini adalah iblis. Tadi Yahudi kanan, kemudian suara belah kiri Nasrani. Yang menghadang tengah jalan ni iblis. Ya, iblis. Itu yang diperlihatkan Allah kepada Nabi kita, ya. Kemudian akhirnya dalam kitab ni, tuan-tuan, seorang nenek yang sangat tua. Ya, saya ingin tua. Nenek tua. Tu dia, ya. Siapa tu, wahai Jibril? Ya, siapa tu, wahai Jibril? Tuanya nenek ni. Siapa kata Jibril? Itulah usia dunia. Usia dunia. Dunia ni sudah tua. Ya. Itulah beberapa perkara. Sini ada 21 perkara yang diperlihatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita dalam perjalanan Isra Mi'raj, tuan-tuan, ya. Ini parti Isra, tuan-tuan, ya, parti Isra yang berlaku pada Nabi kita, ya, pada waktu malam ni, ya. Baik. Kemudian Nabi kita sampai ke Masjidil Aqsa. Tu dia, ya. Masjid Aqsa Palestin ni yang kita bergaduh ni kan, di Palestin kan.
Demikianlah beberapa tanda-tanda dan kebesaran Allah yang diperlihatkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepanjang perjalanan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ya, di Baitul Muqaddis. Di waktu malam yang disebut Isra. Itulah Isra, ya. Isra. Burak ditambatkan dekat pintu masjid, di mana tempat yang bisa di mana tempat yang bisa para anbiya menambatkan buraknya. Dalam satu riwayat di mana Jibril meletakkan jari telunjuknya, ya, Jibril meletakkan jari telunjuknya pada satu batu besar, maka tembuslah batu itu dan dapat menambatkan burak di situ, ya. Di satu riwayat lah, Jibril meletakkan satu tangan, letaknya tangan pada batu tu, kerana jadilah tempat tu macam berlubang lah kan. Boleh di situ ditambatkan burak tu kan. Ya. Ya. Mereka pun masuk ke dalam masjid, ya, Kaabah, masjid, ya. Ka'ab meriwayatkan Jibril melaungkan azan dan Nabi sendiri mengimamkan solat bersama dengan para malaikat dan para nabi semua. Masya Allah tu kan. Sampai tukar azan masa tu Jibril, ya. Sampai Masjid Aqsa Jibril tukar azan. Siapa jadi imam? Nabi kita sendiri, ya. Maka di situlah kedudukan Nabi kita mulia. Padahal di belakangnya para nabi-nabi dan para aulia-aulia dan para para nabi-nabi dan para aulia-aulia, malaikat dan sebagainya di belakangnya, ya. Maka Nabi dimuliakan menjadi imam ketika itu. Jibril tukang azan, ya. Itu kisah orang. Baik, itu kisah Isra, lebih kurang ringkasnya kan. Kadang-kadang orang bila ada kisah ni, ada majlis, ada hari Isra Mi'raj, tekan, maaf kata tekan, penceramahnya hanya membaca subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu as-sami'ul basir, ya. Dan jarang sekali, kadang-kadang lah ada jugalah, tapi jarang, kebanyakannya mereka membaca benda yang macam ini, tuan-tuan, ya. Jadi satu persatu apa yang berlaku pada Isra kan. Kalau kita orang dulu-dulu tu kan, tuan-tuan guru dulu, tuan-tuan kan, ingatlah, ya. Mereka membaca Isra ni kan berhari-hari. Isra Mi'raj ni kan bersambung-sambung, ya. Dengan kitab, ada satu kitab Kifayatul Muhtaj. Nama satu kitab Kifayatul Muhtaj. Itu memang khusus untuk kisah Isra Mi'raj, tuan-tuan, ya. Ditulis oleh Daud Fatani, ya. Daud Fatani, ya, yang kita kenal lah. Kalau dulu tuan-tuan guru kita, ya, membaca Isra Mi'raj ni sonok, ya, berhari-hari kita kan, ya, bersambung-sambung, ya. Banyak cerita yang orang kata yang tak ada, yang tak kita tahu, maka di situ ada, ya. Okey, ya. Maka sampailah mereka ni di Masjidil Aqsa tadi, maka mereka pun bersembahyang solat. Dia katakan Jibril kita tukang azan dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi imam, dan di belakangnya di mana turunlah semua, ada katakan para anbiya dan para nabi-nabi, para malaikat katakan bersama sembahyang. Nabi kita jadi imam ketika itu, ya, di Masjidil Aqsa, ya. Sebelum naik ke atas, ya. Itu Isra minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Kemudian dari situlah Nabi kita Nabi kita naik ke atas, ya. Mi'raj, ya. Mi'raj. Maka didatangkan Mi'raj itu, Mi'raj iaitu alat untuk naik ke langit. Tuan-tuan, ya, dia kata didatangkan Mi'raj iaitu alat untuk naik ke langit bagi arwah-arwah, ya, Bani Adam. Alat ini adalah yang terindah, ya, yang tidak ada bandingnya. Satu tangga dari perak dan satu tangga dari emas yang sengaja didatangkan dari syurga Firdaus, yang bertatahkan mutu manikam dan intan permata. Masya Allah, tuan-tuan, ya. Itu dalam kisah Isra Mi'raj, ya. Mi'raj. Jadi Nabi kita akan naik pada satu langit ke satu langit, satu langit ke satu langit, ya. Itu dah, ya.
Baik, maka naiklah Nabi kita dengan Jibril alaihissalam. Burak tinggal bawah lah. Burak tinggal bawah dulu ya. Dia tinggal dulu, dia rehat dulu ya di Masjidil Aqsa tadi ya. Maka naiklah Nabi kita ke langit diiringi Jibril. Pada langit yang pertama Nabi kita bertemu dengan Nabi Adam alaihissalam. Ya, pada langit pertama Nabi kita bertemu dengan Nabi Adam, ya, manusia yang pertama. Ya, pada langit yang kedua bertemu dengan Nabi Isa bin Maryam dan Nabi Yahya bin Zakaria. Ya, dua nabi ini duduk di langit yang kedua ya. Nabi Isa dan Nabi Yahya ya bin Zakaria. Kemudian pada langit yang ketiga tuan-tuan bertemu dengan Nabi Yusuf ya bin Yaqub ya. Nabi Yusuf, kisah Nabi Yusuf banyak dalam Al-Quran kan. Yang termasukkan dalam perigi tu kan. Ya. Itu langit yang ketiga. Dan langit yang keempat tuan-tuan bertemu dengan Nabi Idris. Ya, Nabi Idris. Nabi Idris, Nabi tuan-tuan, Nabi Isa, lagi Nabi Khidir, Nabi Elias. Empat nabi ni dikatakan mereka ini masih hidup. Ya, empat nabi ini dikatakan mereka ini masih hidup. Nabi Idris, Nabi Elias, Isa, Khidir. Ya, walaupun Khidir ini tidak ada termasuk dalam barisan nabi nabi yang 25 tu kan. Tapi dalam bab ini dikatakan empat nabi ini mereka masih hidup lagi ya. Wallahu alam ya. Kemudian seterusnya naik ke langit yang keempat tuan-tuan bertemu dengan Nabi Idris tadi ya. Dan langit yang kelima tuan-tuan bertemu dengan Nabi Harun. Harun Musa adik-beradik. Mana Pak Harun? Ya, Nabi Harun dengan Musa adik-beradik ya. Abangnya Musa lah kan, Nabi Musa. Ya, kemudian langit yang keenam Nabi Musa ya, Nabi Musa ya, Nabi Harun yang keenam ya, ada kelima Nabi Musa yang keenam, dan Nabi Adam di langit yang ketujuh Nabi Ibrahim alaihi salam ya. Ini pada nabi-nabi ini diletakkan Allah SWT mana mereka dia dipertemukan Allah SWT kepada Nabi kita di langit-langit tersebut ya. Langit satu, langit dua, langit pertama dan dengan Nabi Adam, langit yang kedua Nabi Isa dan Nabi Yahya, Nabi yang ketiga Nabi Yusuf, yang keempat Nabi Idris, yang kelima Nabi Harun, yang keenam ya Nabi Musa, dan yang ketujuh Nabi Ibrahim alaihissalam ya. Ya, dipertemukan dengan nabi-nabi ya. Baik. Dari langit ketujuh ini Nabi terus dibawa naik ke Sidratul Muntaha. Ya, dibawa naik ke Sidratul Muntaha dan Mustawa. Mustawa yang paling tinggi tuan-tuan ya. Mustawa ya. Kemudian Nabi diperlihatkan neraka Jahanam. Diperlihatkan neraka Jahanam. Dan di sini Nabi diangkat sendiri terus naik ya. Nabi diliputi awan yang beraneka warna. Jibril setakat ini dan dia mundur, dia tak naik ke atas lagi, mundur kembali ke belakang. Ya. Apa dikatakan, kalau aku naik ke atas lagi aku akan terbakar. Ya, itu bezanya kita manusia ni yang dijadikan pada tanah ya, dan Nabi dan malaikat dijadikan daripada cahaya kan. Satu. Yang keduanya, kita ni ada akal, ada nafsu, dan malaikat ni dia ada akal saja. Ya, ada akal saja. Itu perbezaan kita manusia dan malaikat. Maka Nabi kita terus naik ke atas menemui Allah Subhanahu Wa Taala, dan dikatakan Jibril setakat itu saja. Ya. Itu dikatakan dari langit ketujuh ini Nabi terus dibawa naik ke Sidratul Muntaha dan Mustawa ya. Mustawa dalam ya. Kemudian Nabi diperlihatkan neraka Jahanam. Di sini Nabi diangkat sendiri ya, diangkat sendiri terus naik ya. Nabi diliputi awan yang beraneka warna. Awan beraneka warna ya. Jibril setakat ini dan dia mundur ke belakang.
Ya, Nabi terus dibawa naik ke satu tempat yang tinggi. Di sini Nabi menghadap Allah yang tidak dapat digambarkan oleh sesuatu. Nabi terus sujud Allah dan Nabi berbicara melalui dengan ucapan. Di sinilah mulianya tuan-tuan, ya. Nabi kita bila sampai saja di hadapan Allah SWT, Nabi kita sujud dan ucapan Nabi kita, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, kata Nabi. Ya, itu apa namanya? Tahiyat awal tu yang kita baca tu. Maka daripada sinilah sejarahnya tuan-tuan. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, kata Nabi. Jawab Allah, Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawab Allah. Jawab Nabi lagi, Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Jawab Nabi. Kemudian jawab oleh malaikat dan semua para anbiya dan orang-orang salih, ya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka mereka semua menaik saksi bahawa Nabi tidak Tuhan yang disembah, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, dan Nabi kita adalah Muhammad dan Rasul dan Rasulullah, Rasul pesuruh Allah, ya. Ini kisah yang berlaku pada mula sampainya Nabi kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak dapat digambarkan dengan ucapan dialog Nabi kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Maka Allah menyebut Nabi kita dengan cara dengan orang kata jemputan yang terhormatlah, orang kata, ya, memuliakan manusia yang teragung oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Baik. Jadi itulah ucapan yang berlaku antara Nabi kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, di mana kita ingat balik kepada tahiyat awal dia. Jadi dia kata segala kehormatan dan keberkatan, selawat dan kebaikan adalah semuanya tertentu bagi Allah. Ya, itulah at-tahiyatul mubarakatuh salawatu taibatu lillah, tu mana dia. Ya, kemudian disambut, ya, oleh malaikat, ya, disambut oleh malaikat, ya, kesejahteraan, ya, kesejahteraan di atas engkau wahai Muhammad, ya, disambungi dengan rahmat Allah dan berkatnya. Maka dijawab oleh Nabi, ya, kesejahteraan itu di atas kita sekalian dan hamba-hamba Allah yang soleh, ya. Maksudnya, ya, kemudian disambut oleh sekalian para malaikat dan roh orang-orang saleh dengan katanya, ya, tu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad sallallahu, aku naik saksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, dan naik saksi juga bahawa Muhammad pesuruh Allah. Ya Allah, curahkanlah selawat dan junjungan atas junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Ini bacaan tahiyat awal, ya. Jadi malaikat berdialog, ya. Itu juga ada katakan kalau kita baca Fatihah, tuan-tuan, ya, kita baca Fatihah tu seolah-olah kita berdialog dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetap ayat yang 7 tu kita baca, maka disambut oleh Allah, ya, dijawab oleh Allah, ya. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini semua 7 ayat, mengatakan disambut dengan oleh Allah, disambut, dimuliakan oleh Allah. Allah tidak, dia tidak tidur, tidak leka, dia sentiasa mendengar segala bacaan-bacaan kita, ucapan kita yang memuji dan memuji dia, ya. Baik, ya. Ya. Kalau kita tengok dalam bab alhamdulillah tadi, tuan-tuan, ya. Ya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, kami berada di belakang imam bersemayang. Ya, berkata imam itu kepada Nabi, kepada kami, bacalah Al-Fatihah sendiri. Kerana aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, telah berkata Allah Azza wa Jalla, aku bagikan solat maksud Fatihah antaraku dan hambaku menjadi 2 bahagian. 1/2 untukku dan 1/2 lagi untuk hambaku. Dia kata, ya, satu hadis, ya.
Dan bagi hamba-Ku apa yang mereka minta. Apabila hamba-Ku berkata alhamdulillahirabbil alamin, maka maka Allah jawab hamba-Ku memuji-Ku. Dan apabila hamba-Ku berkata, ya, kita sebut alhamdulillahirabbil alamin, Allah jawab apa? Hamba-Ku memuji-Ku. Allah jawab. Bila kita sebut, ya, hamba-Ku memuji-Ku. Kemudian Ar-Rahman, ya, Ar-Rahmanir Rahim, hamba-Ku memuji-Ku. Malik Yaumiddin, ya, Allah menjawab hamba-Ku memulia-Ku. Bila kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tuan-tuan, apa jawab Allah? Ini seperdua untukku dan seperdua untuk hamba-Ku. Bagi hamba-Ku apa yang ia minta dan apabila hamba-Ku berkata, ya. Itu dia. Jadi mana itulah, bila kita baca Fatihah, Allah jawab. Kemudian ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apa jawab Allah? Ini semuanya untuk hamba-Ku dan bagi hamba-Ku apa yang ia minta. Rawahul Muslim. Ya, pentingnya surah Fatihah juga merupakan rukun sembahyang kita, tuan-tuan, ya. Rukun sembahyang kita, ya. Ya. Tu dalam bab at-tahiyat, tuan-tuan, saya bacakan semula, ya, tuan-tuan, ya. Tasyahud yang kita baca juga kena tahu dan mengerti maknanya dengan baik. Dalam bahasa kita baru tenteram dan khusyuk. Tasyahud ada sejarahnya juga, kerana ianya berlaku ke atas diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa berlakunya Isra Mi'raj. Ya, sewaktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan Allah, yang Maha Agung, Allah yang tidak dapat digambarkan oleh segala sesuatu, maka baginda Rasulullah sujud dan menyembah, memuji at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ya, itu dia, ya. Segala kehormatan dan keberkatan selawat, ya. Ya, kerana disambut oleh malaikat, ya. Bukan disambut Allah, ya. Maaf tadi, ya. Tadi saya tersebutkan Allah, ya. Malaikat yang menyambut ucapan, ya. Ya. Apa kata malaikat? Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, kata malaikat. Ya, kemudian Nabi kita assalamualaikum, dijawab oleh Rasul assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Kata Rasul, kamu disambut oleh sekalian malaikat dan roh orang-orang salih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Disambut oleh malaikat dan ada roh-roh orang-orang yang salih, tuan-tuan, ya. Itulah maknanya berlakunya tahiyat awal, tuan-tuan, dialog antara Nabi kita dengan malaikat dan disaksikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Ketika Nabi kita di hadapan Allah yang tak dapat digambarkan masa Mi'raj, ya. Di Mustawa, ya. Baik. Ya. Apa firman Allah SWT? Bermohonlah apa yang kamu nak. Dan Allah berfirman, aku telah jadikan kau sebagai kekasihku. Ya. Aku telah jadikan kau, wahai Muhammad, sebagai kekasihku. Kekasih. Ya. Masya Allah, tuan-tuan, ya. Kemudian Nabi SAW dibawa turun. Ini turun, dalam perjalanan turun, ya. Jadi disitulah dia katakan, selepas kita satu daripadanya kita kena tahu masa Isra, pada masa Mi'raj, tuan-tuan, satu daripadanya ialah kita di mana berlakunya dialog, dialog antara Nabi kita dengan malaikat yang disaksikan oleh Allah SWT, yakni tahiyat awal, ya, satu. Dan yang keduanya dikatakan di mana Allah memerintahkan kita sembahyang 50 waktu. Ya, 50 waktu. Jadi Nabi kita pun terima jugalah, kan. Kemudian Nabi kita turun ke langit yang ke-6. Siapa dia? Nabi Musa. Ya, wahai Muhammad, apa yang kamu bagi tadi? Apa Allah bagi? Disuruh kami, saya dan umatku sembahyang 50 waktu. 50 waktu, kata Nabi Musa. Begitulah. Tak boleh kita. Pergi minta korang lagi. Ubatku yang kuat pun tak mampu.
buat macam tu, ya. Umatku yang kuat pun tak mampu. Maka Nabi dia katakan, naik turun, naik turun, naik turun, katakan jumpa dengan Allah, minta kurang, minta kurang, minta kurang, tuan-tuan, sampailah katakan 5 waktu yang ada hari ini. Jadi 5 waktu kita semayang ni menyamai 50 waktu, tuan-tuan. Tidak satu waktu tu makanya bersamaan dengan 10 waktu. Ya, jadi 5 waktu, 50 waktu. Ya, itu pun tak lalu lagi. Hamba-Mu wahai Muhammad, kata Nabi Musa, pergi minta lagi. Aku malu dah. Kata Nabi kita dah malu dah. Ya, tu dah ya. Jadi Allah SWT pun memerintahkan Nabi kita turun. Ya, turun. Ya, ya. Kemudian Nabi kita dibawa turun. Dalam perjalanan turun ini bertemu dengan Nabi Ibrahim, tetapi beliau tidak berkata apa-apa. Mulai turun Nabi langit 7 lah kan, tapi Nabi Ibrahim tak berkata-kata apa-apa. Dikatakan dalam sejarah, tuan-tuan, bila diperlihatkan Nabi Ibrahim ni berpakaian putih, serba putih, ya, dan menghadap umatnya, menghadap umatnya yang banyak, ada kan, ya, semuanya berpakaian putih. Macam kita di Arafah lah, tuan-tuan, ya, semua putih, ya kan, ceritakan, ya. Jadi Nabi kita seolah-olah nak menegur lah Nabi Ibrahim ni, tapi dia tak bercakap apa-apa, ya. Ya. Beliau tidak berkata apa-apa. Walau waktu bertemu dengan Nabi Musa pula di langit yang ke-6, kata Nabi Musa, kembalilah menghadap Allah, minta kurang. Nabi kembali menghadap Allah, minta kurang dengan alasan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih lemah dan lebih kecil. Kita lemah, kecil. Ikutkan Nabi dah umat-umat dulu, tuan-tuan, ya. Tengok orang pergi ke Judah panjangnya. Katakan makan Nabi Adam, katakan, ya, Nabi Siti Hawa, dan manusia-manusia dulu besar-besar kan. Kita ni dah lemah, kecil lagi, lemah kecil. Ya. Jadi minta kurang, ya. Sesungguhnya Allah telah mengurangkan daripada 50 waktu kepada 5 waktu solat sehari semalam. Sekali lagi Nabi Musa menyuruh Nabi, mohon kurangkan. Pergi minta kurang lagi, ya Muhammad. Dan 5 waktu pun kamu tak mampu. Umat kamu lemah, kecil, kata Nabi Musa. Maka dikatakan, Nabi menjawab, aku dah malu dah. Aku dah malu dah, kata Nabi Musa. Nabi kita. Dalam pada itu terdengar suara, aku telah ditugaskan. Betul ya. Dalam pada itu terdengar suara, aku telah tertugaskan satu kewajipan dan cukup sudah aku ringankan tugas itu kepada hamba-Ku. Dengan satu tugas, satu suara. Lepas itu aku telah bagi kamu satu tugas dengan umatmu, kepada untuk engkau dan untuk pada umatmu, pada hamba-Mu. Mendengar suara itu, Nabi Musa mempersilakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun ke bumi dengan nama Bismillah. Ya, bila dengar suara itu, tekan, aku dah bagi kamu ini, dan ini untuk kamu dan untuk umatmu. Ya, 5 waktu yang menyamai 50 waktu. Ya. Dalam perjalanan turun, tuan-tuan, Nabi disambut oleh para malaikat dan berpesan supaya suka berbekam. Bekam. Sejarah berbekam tu, bekam sunat. Jadi kita ada 3 situ. Tayat awal, semayang, ya, dan berbekam. Ketika turunnya Nabi kita, ya. Ya, Nabi disambut oleh para malaikat dan berpesan supaya suka berbekam, mengeluarkan darah kotor dari kepala. Ya, dalam riwayat lain diterangkan, perintahkanlah umatmu supaya berbekam. Ya, itu kami sunat, ya, darah kotor dalam kepala dia. Itu kisah Nabi kita sampai situ, ya. Baik, Nabi kita pun turun sampailah ke bumi, ya. Sebelum waktu subuh, dia katakan, ya. Pagi-pagi belum subuh lagi, Nabi pun sampailah pada tempat dengan teman-teman dia. Dia kata pagi-pagi sebelum subuh Nabi pun dah sampai dah, turun ke Mekah balik. Ya, dia katakan
Dia katakan tempat tidur dia masih panas lagi. Begitu waktu yang singkat. Tapi Allah punya kerja kan. Punya urusan Allah kan. Ya, ya. Nabi pun sampailah pada teman-teman di Mekah dengan menaiki borak daripada Masjid Al-Aqsa tadi, membawa kewajipan dari Allah 5 kali solat sehari semalam. Inilah yang dapat Nabi kita. Ya, ini hukum yang diterima Allah SWT, yang terima Nabi kita by hand. Ya, perintah orang kata by hand, senang cakap dia kan. Kerja yang lain tu semua melalui wahyu. Bab zakat ke, bab nikah ke, bab jual beli ke, lagi apa, haji, umrah dan sebagainya, semuanya ya, yang lain ni dia melalui wahyu Nabi kita, wahyu yang dibawa oleh apa ni, malaikat Jibril. Tapi sembahyang as-salatu imaduddin, kerana sembahyang itulah dia katakan tiang segala-galanya dalam agama kita. Maka Nabi kita menerima sembahyang ni orang kata by hand, ya. Yang lain tu semua melalui wahyu, ya. Baik, apa yang Nabi kita dah bawa ke bawah ni ialah yang pertama sekali itulah as-salatu imaduddin, sembahyang tu tiang agama, ya. Yang kedua tadi itulah Nabi kita, ikut sejarahnya tayat awal tadi, kemudian berbekam, ya, di mana malaikat mengalu-alukan Nabi kita ketika Nabi kita turun, wahai Rasulullah, berbekamlah, itu satu sunnah, ya. Dan ajaklah umatmu, perintahkanlah umatmu supaya berbekam, kata malaikat, ya. Itu dia. Baik. Pagi-pagi sebelum subuh, dia katakan Nabi pun sampailah pada teman-temannya di Mekah dengan menaiki borak tadi, membawa kewajipan dari Allah 5 kali solat sehari semalam, ya, menyemai 50 waktu, ya, hingga hendaklah 50 waktu, 5 waktu hendaklah dikerjakan oleh hambanya dalam keadaan Nabi duduk termenung-menung pagi, ya. Dalam keletihan maka datanglah musuh Tuhan. Jadi menung Nabi sebelum subuh, keletihan, ya. Datanglah siapa? Abu Lahab, datanglah siapa dia? Abu Jahal. Musuh Tuhan, dia kata, ya. Laknatullah, ya. Ya. Mulalah dia kata mereka memperolok-olokkan Nabi. Nabi, hai, nampak letih, nampak ni, menung ni, ada apa ni, kata Jibril, kata Abu Jahal. Ada, kata Rasulullah ni cakap benar kan? Dia cakap benar kan? Ada, kata dia. Apa dia ni? Bagi tahulah, aku tadi mau naik ke langit, kata dia, dibawa Allah ku, Tuhan ku, bertemu dengan dia, bawa semayang, kata dia. Dan pagi ni turun, kata, tu aku letih ni, aku penat, begitulah dia maksudkan. Oi, bagus itu, kata dia. Jadi dia kata, maka berlakulah di antara orang Quraisy di Mekah yang percaya dan yang tidak percaya, ya. Maka bolehlah di situ, maknanya berlakunya Isra Mi'raj kepada Nabi kita, dan Nabi kita pun menceritakan kepada orang-orang Mekah. Maka di situ terbagilah kepada dua, ada yang percaya, ada yang tak percaya, ya. Ya. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, aku membenarkan kalau lebih daripada itu pun bagi Nabi Muhammad, tentunya aku percaya dan membenarkan. Itu sebabnya Nabi Abu Bakar diberi gelaran As-Siddiq, membenarkan, ya. Jadi ceritanya selepas itu, tekan sebelum itu, mereka memperolok-olokkan Nabi kita, mempermain-mainkan Nabi kita dan sebagainya, kan. Selepas Nabi kita memberitahu apa yang berlaku pada malam tadi, kisah Isra dan Mi'raj tadi, maka seorang daripada orang kafir masa itu dia katakan, tuan-tuan, dalam sejarah, baiklah wahai Muhammad, dia kata, kamu berdiri ni, tempat ni tinggi lah, macam meja lah, disuruh berdiri. Malam tadi kamu naik ke atas, pergi ke langit, berjumpa dengan Tuhan kamu, dia kata, kami nak tengok, kami semua nak tengok kamu, bagaimana kamu naik. Itu dia, ya.
Kemudian katakan Nabi pun tak salah. Dia suruh berdiri. Berdiri Nabi kita atas meja tadi, tempat yang tinggi tu. Ya, apa kata orang kafir ni? Sekarang kamu angkat kaki kananmu. Angkat kaki kananmu. Nah, kita nak tengok, kata dia. Kami nak tengok kamu naik ke langit, kata dia. Baik, Nabi pun angkat kaki kanan. Baik, sekarang angkat kaki kiri. Tapi kaki kanan jangan letak. Tak boleh lah, kata Nabi kita. Tak boleh lah. Habis macam mana kamu naik malam tadi? Kata, kau tak boleh, kau kaki kamu tak melangkah gitu. Kata orang kafir ni kan. Oh, dia apa jawapan dia macam mana? Kata orang kafir, baik, aku tak boleh jawab. Kata Nabi kita, aku tak boleh jawab. Dia kata, kalau nak jawapannya non di luar sana, berjumpa dengan apa? Sayyidina Umar, ya, Sayyidina Umar. Gitulah. Ya, Sayyidina Umar. Dia. Jadi yang orang kafir ni dia betul-betul orang kata pergilah berjumpa dengan Sayyidina Umar, ya. Jadi dia ceritalah, dia nak tahu, kami nak tahu semua ni bagaimana Nabi ni naik ke malam tadi, ya. Dia kata dia pergi ke langit, sekarang pagi ni sudah turun sini, ya. Dia bagi tahu kita dah. Kami nak dengar, nak tengok dia macam mana dia naik malam tadi, tapi dia tak boleh jawab. Kata orang kata kafir ni, dia tak boleh jawab. Bagaimana ya Tuhan? Itulah kata Sayyidina Umar, dia tanya Sayyidina Umar. Oh, kata Sayyidina Umar, senang je jawapannya, ya. Tariknya pedangnya, dia pancungnya putus situ habis. Ya, ceritalah, ya. Ini orang yang perolok-olokkan Nabi kita Muhammad SAW. Dia nak jawapannya tu. Dia letaknya lehernya dengan pahangan dengan pedang dia, putus situ je. Itu jawapan dia, ya. Itulah maknanya kisah-kisah ringkas, tuan-tuan, ya. Kisah-kisah ringkasnya pun Isra Mi'raj kita ni sebenarnya, tuan-tuan, berlaku. Dan kalau kita buka dalam kitab Kifayatul Muhtaj, tuan-tuan, memang detaillah satu persatu, ya, kisah Isra Mi'raj ni yang tak boleh kita lupakan, yang berlaku pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, ya. Alhamdulillah, tuan-tuan, ya. Ya. Rasanya itu sajalah yang saya dapat sampaikan bagi tuan-tuan untuk kita berkongsi ilmu dan berkongsi amal, ya. InsyaAllah kita sedang menghadapi bulan Ramadan, ya. Allah membarik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Mudah-mudahan kita sampai bulan Ramadan. Tahun depan tak tahu lagi kita boleh jumpa ke Ramadan, ya. 3 bulan ni, ya, Rajab, Sya'ban ni, Ramadan ni tak tahu lagi lah, ya. Umur kita lanjut ni, umur kita yang petang-petang ni, tuan-tuan, tak tahu lagi dah, ya. Anytime orang katakan bila Allah panggil, wala yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Walaupun seminit ke depan, maka kita tidak dapat buat apa-apa, kita terima ajalah, pergi sajalah, ya, ke alam yang kekal di sana besok, tuan-tuan, ya. Begitu juga ayat yang lain disebut, tuan-tuan, ya, apalah, qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, ya. Dalam surah Al-Ma'ad, ya. Katakanlah ya Muhammad, ya, innal mautal ladzi tafirruna, ya, maut atau mati yang nak kamu larikan itu, fa innahu mulaqikum, ianya akan menemui juga kamu, ya. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Banyak ayat-ayat yang menunjukkan sebagai nas, dalil kita ni maknanya bersedia mati. Orang katakan mati, kerana mati itu kullu nafsin za'iqatul maut, dia akan tetap juga mati, yang berroh, yang bernyawa. Kalau manusia ni cara manusia lah, matinya pokok dengan cara pokok lah, matinya ikan, burung dan binatang-binatang ni semua bernyawa. Semuanya mati, ya. Begitulah maksudnya kan. Jadi mudah-mudahan Allah SWT, tuan-tuan, pagi ini diberkati Allah. InsyaAllah kita akan ada bulan Ramadan, tuan-tuan, InsyaAllah, ya. Mudah-mudahan kita dapat mempertingkatkan, merasakan Ramadan ini, anggaplah kita sebagai Ramadan yang terakhir, ya, dalam usia yang akhir kita ni, yang lanjut ni, rasakanlah Ramadan ni, kedatangan Ramadan ini Ramadan yang terakhir bagi kita, tak tahu lagi akan datang. Macam saya sendiri pun sudah lanjut umur, tak tahu lagi lah tahun depan ada ke lagi, tak ada ke lagi, tuan-tuan, ya. Maka anggaplah kita Ramadan ni Ramadan yang terakhir kita. Mudah-mudahan kita mendapat ampunan dari Allah SWT daripada keberkatan dan kemuliaan bulan Ramadan ini. Wallahu a'lam.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.